Oke. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 akan mendemokan atau mensimulasikan tugas kelompok yang berjudul door lock atau sistem pengaman dengan menggunakan PIN. Saya sendiri Muhammad Adalah Faranka dengan RP 41. Saya Veronica Seranevada, NRP 37. Dan satu lagi teman kami, Anda Sultan Aulia Rahman, NRP 34 yang berhalangan hadir pada kesempatan kali ini. Oke, langsung saja akan dijelaskan oleh Mbak Veronica. Untuk deskripsinya sendiri, sistem penggema ini menggunakan pin yang terdiri dari 10 buah input dan 11 buah output, di mana outputnya adalah 7 segmen common katoda. 6 buah 7 segmen digunakan untuk menampilkan setiap angka yang kita masukkan. Pertama, kita tekan bintang untuk mengakses sistem, lalu memasukkan kombinasi angka yang sesuai. Ketika kombinasi angka yang dimasukkan sesuai, maka akan menampilkan Jadi akan menampilkan kata benar. Dan pengaman akan dibuka. Ya, jika yang angka dimasukkan tersebut salah, maka gerbang N di akhir akan terus di-reset sehingga tidak bisa terbuka. Oke, kurang lebih seperti itu cara kerjanya. Kemudian saya akan melanjutkan untuk simulasi. Sebentar. Oke, ini untuk menampilkan angka-angkanya. Jadi pertama kita pencet ini, bintang ini. Ya. Lalu kita masukkan angkanya. Ya, angka yang kita pakai sini tuh kombinasinya 1, 2, 4, 6, 7, dan 8. Oke, pertama 1, 1, lalu 2, 4, 6, 7, lalu 8. Ketika angka yang masukkan benar, sorry, Oke, simulasinya pertama kita pencet bintang untuk mengakses sistem, lalu kita masukkan kombinasi angkanya itu 1, 2, 4, 6, 7, 8, 1, maka angkanya akan ditampilkan dari kanan ke kiri. Dua, oke, 4, 6, 7, 8. Ketika 8 selesai ditekan atau kita lepas, maaf ada sedikit kesalahan yaitu di sini. Nah, oke, kita ulang lagi. Untuk kita akses sistemnya, lalu 1, 2, 4, 6, 7, 8. Nah, ketika 8 kita lepas, nah ini akan menampilkan kata benar, maksudnya adalah pintu terbuka. Harusnya satu lagi itu menggunakan solenoid untuk menguncinya, tapi di sini tidak kita pasang, jadi kita gunakan display sebagai indikator saja. Oke, kurang lebih seperti itu, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.